Hi everyone, welcome back to another Yu-Gi-Oh vlog. This time we're at a regional for our local OTS tour. We've got a couple people here today and everyone's playing a ton of different decks, so it's gonna be a crazy tournament. Peter, wat doen we? Ja, je moeder. Wat gaan we spelen? Edison, ga je gang. Iron Yu-Gi-Oh baby, let's go. Wat ga je doen vandaag? Alles voor de koop. Wat ga je doen vandaag? Sowieso. En jij? Ook winnen? Trappen. Wat is toch bedankt. Hoe ga je? Ja, 1-1. Hoe ga jij? 1-1. Hoe ga jij? Ik wil niet over praten. Neil heeft verloren op tijd. Ja, fuck. Strijders, wat doen we? Verliezen van Runic met Ja. Julia. Oefenen voor Lyon, laten we daarop houden. Hij heeft verloren van Runic? Runic met Julia. Deze gozer, hè? Ik ook. Ik summon deze Runic in defense. Ik summon deze Sourcel in defense. Ik summon 2 Naturia in defense. Skullbug, 1000 levens erbij. Pass. Let's go, helemaal onderaan. So, unfortunately, Anil isn't doing so hot right now, which is sad, but I guess that's what happens when you play Ponder and have no Earthship yet. However, while he may be at table 500, in our hearts he's at table 1. How do you do? Beter dan jij. Dat is niet zo heel Fair veel. enough. Jij? Ik heb jouw stuk gemaakt, dat is goed genoeg. Hoeveel ben je gaan? 1-4 keer tot de mirror en ik heb Hetzelfde zeker. Jij? Ik heb eerst 3 niet meer. Hoe ben je gaan? 4-3. Ik huilen. Hoe ben je gaan? Hoe? Vertel! Hoe? Champion, let's go! Hij is champ, Panda Zek. Let's go! Hi boys. After regional tournament pack opening, what do we get? Garbage. Garbage. Is dat Typhlosion? Never mind. Garbage. Als je die ultra? Oh, ultra. Garbage. Cool. Garbage. This mother lover. Lord, give me something. Hello? Anything, please? Just anything? No? Oh my god. Jongens. Oh yeah. God. I'll take my words back. Never mind. It's very, very expensive. Not garbage. No garbage. Very good card. So the tournament has concluded and we have a winner with our own Rutger, who went undefeated for 7 rounds straight. A huge shout out to him. We hope to see you guys at the next regional and we thank you so much for watching. Thank you, bye! Streamer throwing Sage.